Bantasekhaya, mandizibulisele kuni ngale mini yenzolo. Ndithi yazi le system eyaza nondlebezelanga, abantu abangeva, yasenza ukuthi siphile nge-outside validation kakhulu, sihlele sipanika, singekho calm, chasing, sirasha, sichase into esingayaziyo nathi. Basiphilisa ngefear. Now that sibuyiselwa into yobana sibe ngaba bantu sasingabo, siphole, siphile nge-calmness, makhe ndikubalele, mntasekhaya, uba ziintoni abazidisconnectayo kuwe. Sele kunjena nje namhlanje uchase i-validation, usithini, urasha, yonke into ingathi ayihambi ngendlela. They made sure that you are disconnected from ukwenza into out of passion. Abantu abasenza into ngenxa yepassion yabo. Abantu ngobenza into because yenza imali. Wonke umuntu ufuna imali, nam ndiyayifuna, sonke siyayifuna. Sonke ngoku sifuna i-status. Wonke umuntu ufuna uba phezulu, wonke umuntu ufuna unconywa, kuthiwe nam ndiphezulu. That was the first disconnection. The fact that yonke into esiyenzayo, kuyo yonke le nto siyichasayo without chasing a passion, it was disconnected us to being us. Everything that we are doing, we are doing something that's going to assimilate us to Western times, Western moments. Sifuna ufana nabelungu nathi. Qhuve mos xa kuthethwa ngumntu, kuthiwa hayi, ngumlungu lowo xa inconywa. Mntasekhaya, they disconnected you from ukutya okutyayo okwakuphilisa, imifino neentoni okwakukuphilisa. Bathi make sure baglamorize okakutya kuza kugulisa mihla nezolo nonyaka nje uhle nje. Jonga ngoku, wonke umntu uyafuxuza ngenxa yento esizityayo qha. Bakudisconnecta man, badisconnect i-family values, unity. Sixabana ngento yonke, i-status. Asivani emakhaya because i-status sethu asilingani. One-status esiphulu ujongela phantsi abanye, onenkwelo ethile ujongela phantsi abanye. That is still man-made, mntanasekhaya. Bakudisconnecta, mntasekhaya, ukuthi mawukwazi uhamba ngeenyawo phaa phandle embetheni uphile. Bakunika izihlangu ezinerabha enkulu. Bakudisconnecta into yobana wena ukhe uhlambe ngamanzi abandayo, njengomkhulu bakho babeqhela ungena phaa emilambeni, kukho laa lophu lumhlophe lengqela libonisa uba amanzi ayabanda. Siwoyika ukuva amanzi abandayo, ndizawugula, ndizawuba nento. Ah, mntasekhaya, every time you say that to yourself, understand that you have been disconnected to the system, to ubuwena. They disconnected you from your source, the godly source, the reincarnation you are of your ancestors. Bakureconnect uba hamba, hamboworshipa indoda eyakufela emnqamlezweni ongalazi noba liphi ingcwaba layo. Namhlanje kugcwele ezinkonzweni, kuyothethwa naloo ndoda because of disconnection from the man-made system. While they disconnected you, bathatha yonke into, mntasekhaya. Bakuthathela imfuyo, bakuthathela ukutya, bakuthathela umhlaba, bathatha namalwandle la sasiphila kuwo nemilambo, yonke into enjalo funeka siyibhatalele namhlanje. Bayaqhubeka ke, mntasekhaya, ngale nto ngoku basinike neefowuni ezi silapha kuzo, sithetha kuzo, ngoba ngoku sihle nje asikwazi ukuphila ngaphandle koba sijonge ezi fowuni. Sithe sizibhinkari, sijongane nezi fowuni. Ba-interrupta ubuthongo bethu, asikwazi ukulala, hle nje sineworry uba funeka ndiye emsebenzini, funeka ndithi, funeka ndithi. They interrupted everything. They disconnected you to the source. Khawubuyele kubuwena, mntasekhaya, ngenkani, and stop living ngefear. Sikwixesha loba bold, dominating season. Bambalwa abantu abazayigetha le nto ndiyithetha apha namhlanje. Ndize kuwe wena mntu undivayo. Phelile ixesha le-disconnection. Babhizi ngoku, bacela uxolo oomfundisi. Bathini abanye? Bathi abantu abathandaza uNkulunkulu uyaraka, akaphilanga, kutsho iiminister zethu ezinkulu. It's because they know the truth. You were disconnected. Khaziconnecte back to your source. Buyele embo, uconnecte back to your source, mzi wakowethu. Mandulo sasiphila kamnandi. Asithi uba masibuyele gqirha apho sasikhona. Masithathe esikufundileyo kule system okusisebenzelayo, sikubuyisele nokwakukusebenzela kudala, ngoba thina ngoku sizomela omkhulu bethu. We are the living ancestors. Sizawushiya ephi umnombo? Ngoba ngoku sikwixesha loba sizolungisa thina. We are the generation, soziphinde bekhona igeneration enjengethu evukayo. Sikwixesha lovuko ngoku, reincarnation. Camago, mntsuntsundu. Namhlanje ndizive ndifuna nje uphokoza loo mazwi. Love and light, peace out.